leor seo as ar gunne agus na Laetha bhí an taine ar leor seo tú héna scríobh go dé sprág tú an leor seo scríobh? Well, tá lé mór leothscríobhte ar Thoraí, bud scríobh na léo as Thoraí leor. Agus muid me go bhfuil te mai, nó de scríobh strainseí na lecu a rud a sheanchas daoine dífa agus lehanam sé bréige a taranse dífa. Sos muid me go scríobhain ní sí minute bhena leor le díal na dhéime sin mar rud me cean den teile ar na átar de heile agan agus me cean leor de hánaine agus na hanig daoine ar an leor bhí chuir samintí agus buile fa ceanna bhacu agus sinna tá steire na le steire tíúhaine na lein steire na lein agus na characterí víre na lein agus na leor sin. De chafhní héin? Mo chafhní héin, sé. Ar hárding get a slacht go léhas tíha? Wel, mo a geri o glad. Scafnilum an chiad leir riau a Jimmy mag a halabain. Chain John agus William le cui a mi Bhí omar a mór ar John as an daus a sheancha a dhéanúte, Maggie Pecky an a gáid héin. Amala bhí William a muir tír mór ag fel lád móna. San amsin bhewer watcher Harry a gud móna a hortiste ó chrocfála. Ní ró teach leanna ar bích ar an elan, san am, agus marialar sin go minic nar a heudíní ama fahanne mónu, bhew budjalis go bethe ar aslá chomaile lo farain, mar na ró lofaní a bích le fáil ar an elan a hanarid. An leis seo, bhí William in é hart arás as tír mór le lád mónu, agus a wajal isce bethe leis na fáca. Nar a bhí an bhóine le go mui, het an wajal as a fáca agus ringe míle písa dá ar a ché. Ba seo tobas de miltina, mar go ró isce bethe chógán agus a bhíse agus in é hort a rích a bhelaí iste ón tír mór. Fuair William dáir, ring sé le den lof agus chumil sé iste san isce bethe a bhí dáirte. Bhí grabhar mónu agus glunne briste a más gan isce bethe. Dís an lofa leig ar an ché sa le deis an bhála. Bhí ar chopla fear a hógáil nar a bhí an lofa leig itige agus ompar na bhála. Ní bhú ilena ar bí foic a fáú, jo sé dóid a máthas a hanrod. Na ceart William John.